Samsuri, Dapil. Iya, hop, hop. Oh, sama-sama gagah perkasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Ya, maliq. Andi Lala melawan Wurgana Malik. Yan mangkana sayaga, apa dihiki Damar Wulan raja julukan Madura. Awas sira Andi Lala. Rayat ronde pertama. Sayaga sira mangkin laki pupuh Madura. Aja sira kundur sabak beda laga. Oh, awas, awas sira mangkin janji di sira. Lakian Andi Lala, aja sira bobot laki hubar Madura. Damar Wulan alih angkat senjata nira, awas sira mangkin. Iki terima pupuhan Madura. Maliq. Maliq. Masih ronde yang pertama. Masih ronde pertama. Awas. Awas. Sira mangkin sayaga. Awas. Bejabaran, bejabaran, bejabaran. Curah. Laila sejadah jo maroi. Bele sodat sujud. Sawer. Nu, bos nenek ru, bos nenek ru. Bebalik, bebalik. Bebalik sawer adu. Oh, sejadah dia 2 tahun setengah. Oh. Mana lagi? Oh, Dade Agung. Dade Agung. La ilah, nu, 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 nu. Nu balik, nu, nu, nu. Bud, saweran sia. Oh, terima kasih kami haturkan kepada Dane Agung, Sekjen, calon Gubernur NTB pada kita hari ini yang sudah hadir, DPR Kabupaten Muhammad Taufik Samsuri Dapil. Iya, oh, oh. Oh, sama-sama gagah perkasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Oh, fitness. Ini yan makana sayaga. Ayan makana awas sira mangkin sayaga. Oh, laki pupuh Madura. Oh. Maliq. Iya, berakhir sudah. Terus. Yan makana awas. Garis. Ronde ketiga. Ronde yang ketiga. Coreng dia. sira mangkin janjine sira. Yan bakana hapuan iki handilala. Damar Wulan sayaga sira Damar Wulan. Hai, yan bakana awas, awas. Awas. Balik. Bejabaran, bejabaran, bejabaran. Be, malah sawer anu, sawer. Sama-sama gagah perkasa teguh sakti mandraguna. Ah, yan bakana awas. Sayaga angkat paling senjata nira. Awas. Terimanan bubuhan manira. Meli. Iya. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Di mana partai yang kedua, Damar Wulan berhadapan dengan Andindala. Iya, makana berayat no haja sira gerek tam gerek makin awas sira. Malia. Masih ronde yang terakhir. Ronde yang terakhir antara Damar Wulan berhadapan dengan Andindala. Iya, makana sayaga. Aja sira birik makin sakit daripada bubuhan manira. Mali. Iya. Iya, itulah tadi Damar Wulan yang berhadapan dengan Andilala. Kembali kita ke partai yang ketiga, Burik Tanah Malit, yaitu Belae Pangan, berhadapan langsung dengan Aweng, bejejuluk Kelau Bawaq.